Hello Top Notchers! Welcome back to my YouTube channel. So tayo pinagbabalik nagbabalik para sa ating part 2 ng ating nursing practice 3. So isang tulog na lang, ikaw ay maupo na sa inyong hot seat at ikaw ay magtatik na ng board exam. So tap and pass your board exam. Kaya naman sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, just click the subscribe button below and click also your bell button for more video updates. So mag-start na po tayo sa ating part 2 ng ating NP3 para mas marami po tayong mapag-uusapan. Okay, so let's begin with our question number 31. So number 31, familial tendency is also a significant predisposing factor in the development of peptic ulcers. So which type of personality is susceptible to the development of your peptic ulcer? So the correct answer here is type A. So yung type A personality po, common po yun na nagkakaroon ng cardiovascular disease, hypertension, tsaka peptic ulcer disease. So letter D is the correct answer. Type A personality is susceptible to the development of peptic ulcer disease. The next question number 32, So meron tayong situation dito, meron siyang prostate cancer, then meron siyang incontinence. So pag sinabing incontinence, that is your involuntary voiding. So to help manage incontinence, the nurse instruct the patient to do which of the following. So to manage your incontinence or urinary incontinence, the patient here must perform the Kegel's exercise. So pag sinabi natin Kegel's exercise, that is your perineal muscle exercise. So letter D is the correct answer here. So instruct the patient to perform perineal muscle exercise to manage incontinence. The next number 33 the patient asked for the treatment option of his condition so the nurse explains the treatment options are based on which of the following so take note meron siyang prostate cancer so yung treatment option daw natin ay based on which of the following so the correct answer here is the grade and the stage of the disease so nakadepende po yung sa grade ng cancer niya at saka stage ng cancer niya sa gagawin nating treatment sa kanya so letter D is the correct answer grade and the stage of the disease The next question, number 34, the patient asked the nurse what the physician meant about his prostate cancer as stage C or T3. The nurse explains that the tumor is, okay, so keyword C or T3 stage of prostate cancer. So, ang ibig sabihin po ng stage C or T3 is Palpable and has spread beyond the prostate but not to the other organs. So, letter B is the correct answer. So, mali ang ating letter D, kasi, i score of D is more invasive than your score of C. So, mali po yung ating, yung ating letter D. So, letter B is the correct answer. So, it is palpable and has spread beyond the prostate but not to the other organs. The next question, number 35, the nurse recalls the staging and classification of prostate cancer. Which of the following statements true? So true about your classification of prostate cancer and the staging of your prostate cancer. So the correct answer here is letter C, at least na meron tayong two separate biopsy specimens which is graded based on their differentiation from normal prostate cells. So mali po yung ating letter A kasi Gleason grading system is usually used for your prostate cancer. Hindi po sa mga hematological cancer okay so mali din yung ating uh, option letter B kasi ang normal na PSA level sa mga lalaki nasa 40 years old ay nasa 0.6 to 0.7 nanogram per ml lang kasi pag more than 2.5 nanogram per ml na yung nasa 40s and 50s na lalaki that is abnormal result already so mali po yung ating option letter B yung option letter D naman natin mali din po yun kasi yung ating uh, stage D is more invasive than your stage B and stage C so mali po yun so letter C is the correct answer here. The next number 36 so another uh, question na po ito another situation about Crohn's disease na po at saka ulcerative colitis. So the first question she asked from Nurse Nida is how do you differentiate a patient with Crohn's disease from that ulcerative colitis. So alin dito yung response ni Nurse Nida daw na correct so correct dito yung letter D kasi course of the disease Crohn's disease is prolonged and variable while your ulcerative colitis has remission and exacerbation. So, keyword nyo yun. Pag ulcerative colitis, meron po siyang remission and exacerbation. Kapag Crohn's disease naman, prolong yung kanyang sakit. Okay? So, yung letter A kasi mali po yan kasi yung ating uh, ulcerative colitis, mas severe po yung bleeding doon compared kay Crohn's disease. Baliktad po sila. Okay? Sa letter B naman natin, baliktad din po yung diarrhea. So, mas common ang diarrhea sa ating, sa ating ulcerative colitis kesa kay Crohn's disease. Okay? So, yun ating uh, letter D. The next question number 37 Nurse Pasqua further as another Oriente, Miss Sharon in preventing recurrence of Crohn's and ulcerative colitis what specific therapeutic regimen is effective to both conditions. So, the best response of Nurse Sharon is, so, keyword kapag merong recurrence na nabasa, ang gamot po to prevent the recurrence of Crohn's and your ulcerative colitis is your corticosteroid drugs. Okay? Yung mga sulfasalazine natin. So, we have your corticosteroid drug is the correct answer here. So, letter A is to prevent the recurrence of your Crohn's and your ulcerative colitis. So example ng gamot natin sa ating uh, corticosteroid dyan, yung ating sulfasalazine, aminosalicylates, at saka yung ating corticosteroids. Uh, corticosteroid. So tatlo po yun. So sulfasalazine, aminosalicylate, at saka yung ating mesalamine or your 5-ASAS, and the corticosteroid, yun po yung mga natin to mild to moderate inflammation to prevent or reduce the recurrence in long-term maintenance regimens. The next question number 38, as a nurse, Miss Carlene, what systematic complication do you likely expect when you are caring for a patient with Crohn's disease? So the best response of Nurse carlin to Miss Pasqua is, take note, ang tinatanong is kung ano yung systemic complication ng Crohn's disease. So one of the systemic complication of your Crohn's disease is the small bowel obstruction. Kasi yung megacolon perforation uh, perforation tsaka hemorrhage, these are your local complications, okay? So, the correct answer here is letter C, small bowel obstruction. The next question number 39, the succeeding questions of Ms. Pascua to the Orientis include the following. What diagnostic test is usually ordered to patient with ulcerative colitis? So the correct answer here is colonoscopy. So colonoscopy remains the gold standard diagnostic test to distinguish your conditions from ulcerative colitis and your Crohn's disease. So colonoscopy is your gold standard diagnostic procedure. So letter C is the correct answer here. Then, next, number 40, kapag tanungin naman kayo sa ating mga appropriate nursing diagnosis para kay ulcerative colitis. So, lahat po yan ay appropriate nursing diagnosis para kay ulcerative colitis. So, pag na-encounter po ang ganyang tanong, all of these are all appropriate for Ulcerative colitis. So one, two, three, and four. imbalance nutrition, less than body requirements. Risk for deficient fluid volume, are uh, related to abnormal fluid loss. Risk for ineffective tissue perfusion and acute diarrhea. So let us see. All of these are appropriate nursing diagnoses. The next question number forty-one. When a patient goes for Billroth two surgery of the stomach, it is very important that patient and family members have to be oriented that this operation involves. which of the following. So, dalawa po yan. Meron tayong Bilrot 1 at saka Bilrot 2. Pag sinabi po natin Bilrot 1, Bilrot 1 is the gastrododenostomy. At kapag sinabi naman natin Bilrot 2, that is the gastrojejunostomy. So, Bilrot 2 is the removal of the stomach with the remaining segment anastomosis of the jejunum. So, letter D is the correct answer here. The next question, number 42, most common complication after Bilrot 2, The answer is dumping syndrome. So, dumping syndrome is the most common complication after your gastrojejunostomy. The next number 43, the nurse is monitoring a client for the early signs and symptoms of dumping syndrome. So, alin yung early signs and symptoms of your dumping syndrome? So, the correct answer here is your sweating and pallor. So, sweating and pallor are considered as early signs of dumping syndrome. Then, next, number 44, one of the symptomatic reliefs of your dumping syndrome is through diet management. So, which of the following are considered effective to be followed by the patient except? Okay, so, letter A, avoid taking liquids with meals, tama po yan. So, dapat in between your meals. B, assume recumbent position after meals, tama po yan kasi para maiwasan natin yung pag-reflex uh, pag at pag-vomit ng pasyente. Then, letter C. It is small but frequently feeding. So tama rin po 'yan. So mali ang ating letter D. Take liquids with meals at all times. So do not take your liquids with meals, okay? Bawal po 'yan. So dapat in between your meals dapat. So letter D is your exact answer. So letter D is the correct answer here. The next number 45, the most common electrolyte intestinal lavage solutions used for effective cleansing of the bowel of Miss Marina is the following except. So, cleansing of the bowel naman po ito, enema yung ating pag-uusapan dito. So, alin daw dito ang hindi ginagamit for your cleansing of the bowel. So, the correct answer here is your glucolite. Okay, glucolite, hindi po yan ginagamit for your cleansing of the colon. So, no lightly, go lightly, ginagamit po natin yan. So, letter A is your exempt. So, exempt kasi yung tinata tinatanong. So, glucolite is not used for cleansing of the bowel. Kasi ginagamit po yan sa ating diabetes as a solution. So, letter A is the correct answer here. The next na situation natin is all about your SIAD and your DI. Okay, so we have your syndrome of inappropriate antidiuretic hormone and your diabetes insipidus or DI for dami ihe. So ang unang tanong dito is what should you watch for in this kind of disorder? So meron po siyang diabetes insipidus after your brain tumor removal. Okay, so diabetes insipidus. So what should you watch for this kind of disorder? DI dami ihe. So pag dami ihe, we have your excessive thirst, excessive urination, and decrease in weight. So, 1, 2, 3 is the correct answer. So, wala pong craving for salt kasi pag ikaw ay diabetic insipidus, that is hypernatremic ka. Hypernatremic So, mali ang ating letter D. So, 1, 2, 3, hindi po siya nagkikrave for salt. So, 1, 2, 3 is the correct answer here. The next number 47, which of the following is a priority goal of the healthcare team when a patient is afflicted with this syndrome or SIAD? Okay, so ang priority goal natin kapag may SIAD, ang pasyente natin is your fluid and electrolytes. Okay, so letter B is the correct answer here. So, so maintenance of your fluid and electrolyte balance is our priority goal kapag ang patient is meron siyang SIAD. The next number 48 when discharging a patient with diabetes insipidus which of the following is the best instruction to be given to the patient So the correct answer here is letter D instruct the patient to wear an identification bracelet at all times para pag nagkaroon ng emergency at nakita na siya mayroong diabetes insipidus mabibigyan siya agad ng ating lunas like your intravenous infusion okay so although diabetes insipidus is treatable the client should wear medical identification and carry medication at all times to alert medical personnel in an emergency and ensure proper treatment the client must continue to monitor fluid intake and output and receive adequate fluid replacement. So, yun yung reason natin kung bakit kailangan niyang nakasot lagi ng medical bracelet. Okay? Then, next, number 49, diabetes insipidus is possible complication of pituitary surgery. So, which of the following is an indication of this condition? So, paano malalaman na meron siyang diabetes insipidus kapag sobra-sobra yung kanyang urine output a day? So, the correct answer here is letter C. Urine output is 5 to 10 liters per day. So, sobrang dami. So, DI, we have your dami ihe. Diabetes insipidus, dami ihe. Kasi, kapag exceeding 3 liters per day na yan, that is, a uh, that is your uh, description na for your diabetes insipidus. Okay? Polyuria has generally defined as urine exceeding 3 liters per day in adults. So, yun po yung ating tatandaan. The next number 50, when caring for a client with diabetes insipidus, the nurse expects to administer so diabetes insipidus dami ihe kasi kulang siya ng antidiuretic hormone. Okay, so wala siyang antidiuretic hormone masyado. So the correct answer here is give your vasopressin. Okay, pag walang vasopressin sa choices na makita, pwede rin po yung ating desmopressin. So letter A, vasopressin is the correct answer here. The next, number 51. So, itong number 51 natin, ito ay about sa ating respiratory failure naman. So, which of the following findings is consistent to respiratory failure? So, take note kapag merong respiratory failure, merong pong hypoxia at saka hypercapnia. Keyword, hypercapnia po, hindi hypocapnia. So, letter A, hypoxia and hypercapnia are consistent with the diagnosis of respiratory failure. Then, pagtanongin sa board exam, oxygen therapy is administration of oxygen at a concentration greater than the found in the environmental atmosphere. So, what is the goal of your oxygen therapy? So, yan yung tanong. So, take note that the goal of your oxygen therapy is to provide adequate transport of oxygen in the blood while decreasing the work of breathing and reducing stress on the myocardium. So, keyword nyo na lang dyan, to decrease stress on the myocardium. To reduce stress on the myocardium, that is your goal of your oxygen therapy. Letter A is the correct answer here. Then next, kapag tanungin naman kayo, what is the uh, definition of your hypoxemia? Hypoxemia is characterized by kasi pag i-differentiate mo ang hypoxia kay hypoxemia, A, B, C are all hypoxia, okay? Hypoxia po yan, pero yung letter D that is the definition of your hypoxemia. So yan yung makikita sa mismong libro. So that is a decrease in the arterial oxygen tension in the blood and is manifested by changes in your mental status. So that is the characteristic of your hypoxemia. So letter D is the correct answer here. The next question number 54, a nurse suspects a diabetic patient to have hypokalemia. So when she observes which of the following symptoms to be documented. So para mo masasabi na meron siyang hypokalemia kapag meron siyang apathy, weakness. 'Yun yung keyword mo. Weakness and abdominal distension. So these are signs and symptoms of your hypokalemia. So letter B is the correct answer. So bukod po dyan. so makikita naman natin sa ating ECG tracing is your ST segment depression and the presence of your prominent U wave, okay? So pag may U wave naman, that is your hypokalemia. So letter U, that is your hypokalemia. So U wave, ang makikita natin sa ating hypokalemia. Sa hyperkalemia naman, ang makikita naman natin sa ating ECG trace is your tented or tall peak T wave, as in tatay okay? So a tall tented T wave is usually an early sign of your hyperkalemia seen in your ECG tracing. So, para masabi natin na hypokalemic ang pasyente natin, dapat ang kanyang potassium is less than 3.5 kasi ang normal na potassium level sa dugo ay 3.5 to 5 mg per liter. So, the main symptoms of your hypokalemia includes your general weakness. So, generalized weakness, muscle fatigue, apathy, ano pa, malay, okay? So, nausea, vomiting, and sometimes meron siyang abdominal distension. So, again, so normal range of potassium is 3.5 to 5. So, less than 3.5, that is your hypokalemia. And kapag merong hypokalemia, that is the prominent U-wave in your ECG trace. So, hypokalemia, yun yung keyword natin. Kapag hyperkalemia naman, that is a peak T-wave or a tall tented T-wave. The next question, number 55, in the initial presentation of type 1 diabetes mellitus in a patient, which symptoms would the nurse expect to assess and document? So, the correct answer here is your polydipsia and polyphagia. Bakit? Kasi meron tayong three piece of your diabetes mellitus. We have your polydipsia, polyphagia, and the polyuria. So, letter A is the correct answer here. The next number 56, we have your client admitted to the medical department with diagnosis of acute pancreatitis. So, anong laboratory value ang magko-confirm ng diagnosis na to? Ang sagot natin dun is serum amylase and lipase. So, serum amylase and lipase ang ginagamit natin to confirm your diagnosis of acute pancreatitis. And next, number 57, which client problem has priority for the client diagnosed with acute pancreatitis? So, ang pinaka-priority natin dito is the alteration in comfort, okay? So, alteration in comfort is the priority problem in your patient with acute pancreatitis. And next, kapag tanongin naman kayo kung ano yung first priority natin sa ating management of your patient with acute pancreatitis, your answer is to administer IV fluids to replace electrolyte loss. Okay? So, the priority in your management of your patient with acute pancreatitis first is your administration of IV fluids to replace your electrolyte loss. The next question, number 59, one of the safety alerts that the nurse on duty will have to watch for patient with acute pancreatitis is respiratory distress. Again, so the safety alert that the nurse on duty will have to watch for patient with acute pancreatitis for respiratory distress. Tanda nyo po yan. That is your safety alert for a patient with acute pancreatitis. So, watch out for respiratory distress. Then next, number 60, which of the following clinical characteristics are of type 1 diabetes mellitus? Except, okay? So, ang sasagot natin dyan is yung letter C, onset in any age above 30 years old, usually obese. Okay? So, ang type 1 diabetes ay thin po yan. Okay? Payat po yan at hindi po yun mataba. Kasi pag yung mga matataba, mas common po sila sa type 2 diabetes. Okay? So, tandaan nyo po yan. So, obesity is one of the predisposition or the most common predisposition of a type 2 diabetes and not type 1 diabetes. So, yan yung sagot kasi except ang hinahanap dyan. So, onset in any age, above 30 years old, usually obese. So, mali po yung obese. It should be thin individual. The next number 61, patient M upon admission has a breath characteristic of fruity acetone. This is brought about by the presence of so that is your diabetic uh, diabetic ketoacidosis kasi that is the presence of a fruity breath odor that ketoacidosis so ano bang meron doon so we have your keto acid so letter D is the correct answer here so ang breathing style naman ng mga diabetic ketoacidosis is cosmos breathing okay cosmos breathing or the heavy labored breathing and the odor breath is Uh, like an acetone. So, frothy breath odor po sila, like an acetone because of your keto acids. The next number 62, based on the presenting manifestation of patient Marlene, you expect that a physician will likely order which of the following treatments. So, pag meron na tayong diabetic ketoacidosis, usually na in-order ng doctor dyan is the administration of your normal saline solution. Okay, so letter D is the correct answer po yan. Traditionally use normal saline solution for the diabetic ketoacidosis patient. The next question, number 63. When formulating a nursing diagnosis for Miss Marlene, who is suffering from type 1 diabetes with ketoacidosis, which of the following will be the top priority? So, since meron siyang diabetic ketoacidosis, your top priority here is your deficient fluid volume pa rin. Okay? Deficient fluid volume is our priority. Kaya nga tayo nagbibigay ng ating normal saline solution. So, letter B is the correct answer here. And kapag tinanong naman ko sa ating uh, sa ating uh, diabetes mellitus about your type 2 diabetes which of the following is not true not true about your dn type 2 the correct answer here is letter c okay so destruction of beta cell from autoimmune mechanism which result in lack of insulin and hyperglycemia so that is not true about your type 2 diabetes And kapag tanungin naman kayo about your somogyi effect so which of the following is the cause of your somogyi effect so which occurs during sleep in patient with diabetes mellitus that is due to the limited insulin in the high uh, in the body so nagkakaroon ng hypoglycemia during hours of sleep so that is your somogyi effect so limited insulin in the body causes somogyi effect which occurs during sleep in patient with diabetes mellitus At kapag tanungin naman kayo about your chronic complication of diabetes due to the thickening of the capillaries and arterioles of the eye that is your diabetic retinopathy okay diabetic retinopathy is the thickening of the capillaries and arterioles of the eye that is diabetic retinopathy kasi mga choices din is retinal detachment so ang sagot natin is diabetic retinopathy Then, number 67, so another situation na po ito about hemorrhagic stroke. So, with diagnosis of hemorrhagic stroke, she teaches the caregiver that the position of the bed should be in what position. So, kapag hemorrhagic stroke po yan, so position the bed up to 30 degree angle bed rest lang. Okay, so, so 30 degree lang yung ating backrest. So, letter B is the correct answer. So, Fowler's lang. Hindi pa pwede yung high Fowler's kasi masyado nung mataas yan. 90 degree na po yan. So, pag Fowler's kasi, nasa 30 degree po yan. Okay, so 30 degree, pe pwede po yan sa ating, sa ating uh, hemorrhagic stroke. So, letter B bis the correct answer here. The next, which of the following is indicative that the patient has fully recovered from stroke? Okay, so indicative na siya naka fully recovered na sa si stroke. So, sagot natin dyan is the presence of swallowing reflex. Kasi yung letter A, letter B, letter C, yan ay patunay lang na hindi pa siya fully recovered sa si stroke. So, letter D, kapag meron siyang swallowing reflex, that is a sign that the patient is fully recovered from stroke. Okay, so letter D is the correct answer here. The next number 69 during the first 24 hours after thrombolytic treatment for ischemic stroke the primary goal is to control the client's blood pressure po hindi po yung respiration niya so blood pressure is the correct answer here so pagtanongin naman ko sa board exam ko ano naman ang use ng thrombolytic drugs that is to dissolve clot. Okay, dissolved clot kasi lumalabas po yun sa board exam. So, dissolved clot naman ang ginagawa ng matrombolitic thrombolytic agents natin, okay? So, again, so blood pressure po ang ating i-control -co okay? Then, next number 70, your patient has hemiparalysis. In giving instruction to the watcher when changing the patient position in bed, which of the following is not appropriate, okay? So, not appropriate ang hanapin dyan. So, ang isasagot natin is sliding the patient to move up in bed. Why? Kasi it creates friction, okay? Bawa bawal po yan kasi nagkikis-kisan yung kanyang uh, skin at saka yung ating bed linen, it can cause your pressure, uh, pressure ulcer, okay? So, letter D is the correct answer. So, sliding the patient to move in bed is not appropriate for a patient with hemiparalysis. The next, number 71, in providing tracheostomy care, which of the following is the nurse priority nursing action? So, the nurse, so, tracheostomy care. So, which of the following is your priority nursing action? So, your priority nursing action here is to secure a clean ties before removing the soiled ones. Okay, tandaan nyo po yan. So, secure a clean tie first before removing the soiled ones. So, letter C is your priority nursing action in your tracheostomy care and kapag tanungin naman kayo sa board exam what is the purpose of your tracheostomy so napapanahon po 'yan so kailangan nating alam niya so what is the purpose of your tracheostomy the answer is to establish an airway okay so the purpose of your tracheostomy is to establish an airway so letter A is the correct answer here And we have also question number 73. Which of the following can be a major problem for a patient with tracheostomy? So, ano bang pinaka-major problem sa ating patient na may tracheostomy? So, the correct answer here is swallowing. So, may mga nagsasabi kasi na singing daw ang pinaka-major problem. So, mali po yan. Anong connect ng singing sa ating tracheostomy? Okay? So, tandaan nyo po yan. Ang magiging major problem ng ating pasyente na tracheostomy is yung swallowing. Kasi pag in-inflate mo na yung ating balloon, so, magkakawin na siya ng problem of swallowing. Tandaan nyo po yan. So, swallowing may be the major problem in your tracheostomy. So, yun po yun. So, NCLEX-based po yan. Nasa NCLEX book po yan mismo at makikita mo po yan kapag sinurge mo po yan sa ating mga NCLEX sources, okay? So, the major problem in your patient with trache tracheostomy is your swallowing. Then, next, number 74. After tracheostomy procedure, the nurse documents important observations made during the procedure such as So, letter C is the correct answer. So, document your observation like the amount, the color, and the consistency of the sputum and the appearance of the incision. Then, i-document mo din yung response of the patient after the procedure. So, C at saka A, yan yung i-document mo after your tracheostomy procedure. Pero, syempre, mauna yung ating letter C. Amount, color, and consistency of the sputum and appearance of the incision. Then next, number 75 Which of the following nursing actions should the nurse teach the patient's care okay? So patient's caregiver regarding tracheostomy care So ano daw yung ituturo mo sa kanyang caregiver regarding to tracheostomy care So delegation, we have your letter C Remove and clean the inner cannula daily So meron tayo dyan uh, na sinusunod mga 2 to 3 times a day Or as per uh, institution or facility protocol na po yan So letter C is the correct answer here The next number 76, pain reliever in pancreatitis with alleged effect to cause spasm of the sphincter of other is the morphine sulfate. So morphine po yung meron tayong alleged effect. Yung keyword mo is alleged effect to cause spasm of the sphincter of other. So the correct answer here is morphine. The next number 77, so meron tayong 70 years old, meron siyang nausea no and hyponatremic na po siya. So ano gagawin daw natin sa kanya? So way, same time, each day. So, yun ang sasagot natin. 70 years old, may nausea, and hyponatremic siya. Way, same time, each day. Then, kapag tanongin naman kayo sa exam, what is the normal osmolality? The correct answer here is 270 to 290 milliosmoles per kilogram. So, 270 to 290 milliosmoles per kilogram, that is the normal osmolality. And kapag tanong kayo about diet na high in sodium, the correct answer there is American cheese and ham. Okay? So high sodium diet, American cheese and ham, that is the correct answer. At kapag tanong naman kayo about your kayexalate administration, it is administered rectally. Okay? Kayexalate administration is rectal. Then, next, number 81 What is pheochromocytoma? So, pag ka, what is pheochromocytoma? Pheochromocytoma is a tumor in the adrenal medulla Affecting the chromaffin cells Resulting in an excess production of catecholamines okay? So, tumor po yan sa adrenal medulla And, kapag-train naman kayo about that symptoms of your pheochromocytoma Ang sagot doon hypertension, headache, hypermetabolism, hyperglycemia And the hyperhidrosis or the 5H of the pheochromocytoma at kapag tanawin naman kayo sa ating urine test to diagnose your pheochromocytoma, the answer is the vanillin mandelic acid or the VMA. So, vanillin mandelic acid is the urine test to diagnose your pheochromocytoma. Then, another question about your pheochromocytoma is the treatment of choice. So, the treatment of choice of your pheochromocytoma is your pentolamine. Pheochromocytoma is pentolamine. Okay, so yung tatanda natin. So, Treatment of choice for your is the phentolamine I mean, mesylate. Okay? The next, number 85, diet best for this patient is the high-calorie diet. So, ang diet ng pheochromocytoma is high-calorie diet. Letter C, letter C. And number 86, hormone produced by the adrenal medulla. The correct answer there is your epinephrine. Okay? Pag tanongin, ano daw yung hormone na pinuprodus ni adrenal medulla? That is your epinephrine. The next, mga situation question naman tayo about the cancers. Okay, so most common site of breast tumor daw, the answer is left upper outer quadrant. So, upper outer quadrant po yan. So, kapag tayo magpapalpate, start always at the upper outer quadrant din. Okay, the next position in breast self-examination, the best position is lying supine for palpation. Okay, so lying supine for best palpation. Okay, accurate palpation, dapat nakalay supine ka. Then, kapag tanong naman, what is the most common and leading cancer in year 2010? The leading cancer in year 2010 is breast cancer for both sexes. Breast cancer sa babae, breast cancer sa lalaki. That's the leading cancer in year 2010. And in number 90, what is the rank of colorectal cancer among men in year 2010? So, ang rank ng colorectal cancer sa mga lalaki noong year 2010 is pang third po siya. So, number 3 yung ating colorectal cancer noong 2010 sa mga lalaki. And kapag training kayo sa ating uh, number 91, what is the rank of prostate cancer among men in year 2010? So, number 3 yung ating colorectal cancer, then number 4 yung prostate cancer. So, rank 4 po yung prostate cancer, okay? Again, so colorectal cancer, rank number 3 sa ating mga lalaki sa 2010 and rank number 4 naman yung ating prostate cancer noong 2010 sa mga lalaki, okay? So, yun yung ating question number 87 to question number 91. The next about burns naman tayo. So, in a burn victim suffering from third degree burn, the route for drug administration is IV. Okay? IV po yung pinaka the best route yan. Pero pag hindi mo mahanap yung IV natin, the answer is the oral. Yun nga lang, yung oral meron tayo tiyatawag na curlings ulcer. Okay? So, pinaka the best pa yung IV. Okay? The next number 93, in a third degree burn, the affected area is the fatty tissues. Okay? The fatty tissues is the most affected area in the third degree burn. Then kapag tanungin ka among um, which of the following is not to be performed by a third degree burn the answer is, is stretching okay so bawal siya mag stress stretching kapag siya ay third degree burn and kapag tinanong naman kayo about the part of the fluid resuscitation following a burn injury ang pinaka binibig natin sa ating uh, first 24 hours is the lactated ringers solution using the Parkland formula Then, number 96, a burn injury. So, anterior surface of the body including the upper extremities and head are burned. So, ilang percent daw po yun ng ating TBSA? The answer is 45%. So, number 97, the least to be expected in burnt patient. Ang sagot is hypocalcemia. Tandaan nyo po yan. So, least to be expected in burnt patient, hypocalcemia. Least. And next, number 98, what is the proper patient position in caloric testing? So, caloric testing, the best position here is your supine lying facing up 30 degree angle. Okay? So, supine facing up 30 degree angle. So, number 99, what is caloric testing? So, ang caloric testing po, that is assessment and evaluation of your function of your lateral semicircular canal sa pandinig. Okay? So, number 100, primary form of hearing loss in otosclerosis, that is conductive hearing loss. Kasi ang problema sa ating otosclerosis is the middle ear problema ay okay? Pag middle ear yung problem natin, tsaka outer ear, that is your conductive hearing loss. And kapag inner ear problems naman tayo like the acoustic neuroma, that is your sensory neural hearing loss. The next number 101, conductive hearing loss affects middle ear. Okay, so hindi lang middle ear, pati na outer ear. So, conductive hearing loss affects middle ear. The next It's all about your NGT. So, ano daw yung appropriate size kapag tayo magbibigay ng feeding tube sa pasyente. Okay? So, ang pasyente natin dito is nasa 60 years old. So, pag adult pong pasyente natin, the French size of your NGT is your 16 to 18. Okay? 16 to 18 ang usual na ginagamit natin sa mga adults for your NGT tube. Okay? So, NGT pala. Sorry, gastric tube. So, that is the appropriate size for feeding tube you should use for a patient who is an adult. So, we have your 16 to 18. The next 103, when inserting NGT to patient, the safety alert is all of these. Pag nakita mo yan, all of these ang sagot. So, lahat po yan is safety alert in your NGT. Identify the patient using name and birth date. Determine the length of the tube to be inserted and marked location. Position her at 45 degrees angle in bed elevation. Let her breath and swallow during the procedure and measure gastric residual volume during tube feeding. Okay, so all of these ang ating isasagot. The next number 104, after inserting the NGT to patient, you would like to be sure that the tube is in the stomach. So, which of the following pH value of the gastric aspirate indicates it is in place? So, para masabi natin na nasa stomach na yung ating tube, dapat ang aspirate mong gastric uh, fluid is nasa less than 5.5. Kasi pag less than 5.5, the tube is ensured into the gastric system or nasa chan na po siya. So, nasa stomach kapag ito'y less than 5.5 pH. So, yung 5 yun yung sagot natin. Kasi ang choices dyan is 5, 6, 7, 8. So, 5 is the correct answer. And number 105, while you were feeding patient, you observed that the tube is clogged. Which of the following solutions is appropriate to use in the flushing of the nasogastric tube? So, the correct answer there is 20 to 30 ml of normal saline solution. So, yun po yung pinaka-safe approach at pinaka-most appropriate na gagamitin natin to flush the nasogastric tube. And dapat yung kanyang ml is nasa 20 to 30 talaga. Okay? Nasa 20 to 30 ml of your normal saline solution. The next, number 106, what priority nursing action should be done to the patient considering his present condition? So, yung pasyente dito, meron siyang basilar fracture. So, pag meron kang basilar fracture, actually, that is a contraindication for your nasogastric tube. Okay? So, ngayon, kung meron siyang basilar fracture, at may order ang doktor na i-NGT mo siya, ang una mong gagawin dyan, nurse, is to check the patency of airway before nasogastric tube, okay? So, check patency of airway before nasogastric tube kapag ang patient is meron siyang head injury like your basilar fracture, okay? The next number 107, to determine the accurate measurement of the length of the tube to be inserted, the nurse should... So, always remember your neck and EX. So, place the tube at the tip of the nose and measure by extending the tube to the earlobe and then down to the siphoid process. Okay, so next is our keyword NEX, nose, earlobe, and siphoid process. The next number 108 what is the recommended position during NGT insertion So the the recommended position here is a high Fowler's position that is to prevent your aspiration Okay so NGT is the best position for your NGT insertion And number 109 Nurse Danica is preparing to remove the NGT from the patient So which of the following priority instructions should be given to the patient before she removes the tube So kailangan instruct mo yung patient to take and hold a deep breath. Okay? Before removing your tube. Take and hold a deep breath. Okay? So may valsalva maneuver po doon. Pero yung valsalva maneuver mali po yun kasi yun ay ginagamit natin in removal of your chest tube naman. And number 110 to best confirm the placement of the tube. The correct answer here is radiologic confirmatory. Okay? So x-ray po ang ating ginagamit. Okay? So to best confirm the placement of the tube that is your x-ray. Okay? So tatanda natin x-ray will confirm The placement of the tube.